Šta smo mi? Maci! Šta ima ljudi, idemo na plažu, vrućina je, znači napolju je haos, vrelo i idemo da se kupamo. Čekaj, zaboravio sam glavnu foru. To je to, možda krenemo. Gde si, Ljoki? Šta je bilo, da ti otvorim? Da ti otvorim? A? Da ti otvorim? Jebate se usta. Jesi bre. Idemo na župlu, a? Idemo bre! Dobar dan, gospodin. Šta vam zgledao deda, brate, a? Nikola! Dođi onda posle. Gde ste momci? Čekaj, stani ludi, ej! Bre! Ćao. Bićeš u vlogu. Idemo na župu. I evo nas, stigli smo na župlicu. Haos, brate. Idemo malo se okupamo. Kako nije odlično. Evo nas ljudi, stigli smo. Sad će pređemo na akcijnu kameru. Pa sad. Pa. Rekla mi Keva da ne pijem pivo pa da skačem u vodu. To je to, kupali se. Idemo kući. Mrtvi umrtvi. Koga, brate, davno nismo vidjeli? Koga? Varaće. Gde je on, brate? Ajde sad ću ga stvorim ovdje, može? Ajde. Sad. O, gdje si, Varaće? Evo, brate, uperi su mumnjak. Miren ovaj da ovako. Sad ćete da budete u vlogu. Pozdrav za sve. Lepo. To. Pozdrav. Svako jutro mi lepšeš. A što mene snimaš jer ti pevaš? Tako što je pesma o tebi, gledaj. Opa! Strahinja! Čekaj, stani, kako ne trudiš sam? Strale! Stavi jednu tursku kafu. Janku! Strale jednu kafu. Požice nešto. Sad smo otišli nešto kupujem. Kažem. Dajde prvo, sve kao će ga bacim opet pa... Ultimate Master Fair Spinner. Jao, će padne. Ajde pusti pa da igram jebuti. Ajde, zimi, zami, zum. To je crna mamba, čekaj, bude. Okej, ljudi. Mace večeras idu na žurku. Moram da se presvučem tako da... Presvukam se sad, idem da se nađem sa ostalima i idemo na party. I evo ekipu ovdje, kažete ekipu šta ima? Gaki band. 1, 2, 1, 2, 3 i zakleo se bombaru četi umet da će na livadi da napravi red. Neće tu da rnda bilo ko, ni strale, ni zeka, ni velja, ni vo. I'm in love with your body. Last night you were in my room. Now my bed sheets smelling.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. To ljudi za današnji vlog, nadam se da vam se svidao, bio je malo kraći. Kao i uvek, lajkujte, šerujte, subscribeujte i bit će još puno zanimljivih vlogova za vas. U današnjem klipu pozdrav dobija Sanja B, pozdrav za nju. Ako i ti hoćeš da budeš pozdravljen u nekom od sledećih klipova, šeruj nas i javi se Macama u DM-u. Imate Instagram naš oficijalni u descriptionu i to je to. Vidimo se u nekom sledećem vlogu. Pa! To create a song, I don't wanna miss